Bubagra, bubagra, bubagra. Kami kami bubagra. Bubagra, bubagra. Kami kami bubagra. Bubagra, bubagra. Bubagra, bubagra. Bubagra, bubagra. Bubagrani photo selaio. Taklai chini bubagrano chwng ma jidri lainai. Agi jesabang khailaikha, jesabang tangkha. Rajani jaga se. Ei rajani jaga chwng sab nogo tongba. Hwnkhe rajano no chwng ma siri sinai. O raja paithak raja chwngno mwthangna bagwi phaikha. Bo dalan paki naiya, rang puisa naiya, bo khe thansa simi sinai. Thansa wngwi nai phunukha khe chwng mansinai. Hambai, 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 hambai. Hambai, hambai. Kami kami bubagra. Nogo nogo bubagra. Kami kami bubagra. Bubagra. Kami kami bubagra. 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 Juddo hai ho. Bubagrano waisa nailaigana. Bwlai bwthai, paura, tangna wana, khanti, khomti, budal, da, latha, bahat, muinai, kaisano bubagra. Haiya da. Bubagrani bisingtwi no chini Tiprasa mwthang sinai. Abono chwng nangno thansa. Amo khe chwng nogo nogo phaio. To norok mai thangmani thangmani bwkha tesa. Do, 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 do. Tini je nogo nogo bubagra hwnwi kok pilaimung, obo bo jaga khlaijak. Chwng tini Simna Bidhan Sabha Kendroni bisingo klaijak. Mo wngkha Surendra Nagar BC. Surendra Nagar BC o chwng tini nogo nogo bubagra, nini ani khao bubagra. O kokthaino pirnani bagwi chwng tini phungni simino puila o chwng Dasukatani simi chengkha. Aboni pore oro o Saltung Colony, chini takhuk Munda, Saotal tai Gor rok koyekta poribar tongo, bong nogo nogo thanglaikha. Aboni loge loge chwng tabuk phai sobaikha, omo hwnkhe Baluasara hwno, ar chini Kokborok bai hwnkhe tamnai bono Hasingkhor. Mo Hasingkhor kami o chwng tabuk, chwng omo jotto jotto no, jotto nogo no thangkha, 100% positive. Karon borok bo jotono ekta kokno saimano, bubagra no paithakni choba, bubagra sara kunu lama kwrwi. Aboni bagwi chwng tini miyani o ek mas, chwng prai ek mas jabot choli tongo, 21 ta BC o prai 50% BC no complete khaijak. Tini chini mo Hejamara block wngya khe ba Simna Bidhan Sabha Kendroni bisingo Meglibon Village Committee bo choli tongo, Doldoli, nini aro Meglibon Bosti, Meglibon Cha Bagan, abo hai khlaiwi Doldoli ni pore teibo thangkha yango, tamni bono o Balugang, omo hai khe aro bo thang tongo. Oro nini Bharat Chaudhary bai wngya khai ba Balubon BC o bo haino aroni Lewang Bazar ni simi aro tamthai bono Hasing Hawar wngya khe ba miya to Basaibari paikha, tini khai yango nini ta Thaiplo Phang, hingkai Mohon Sordar, omo hai khlaiwi tamthai bono Saisabari, omo kwbangma para, Raju Chaudhary para, abo tabuk chini warriors rok guri tongo. Tini chini mo panda o, chini mo him botogo, nogo nogo chini bubagrani him botogo phai manjakha chini ek elakani no prakton MLA Biswaketu Debbarma, ang sakphang MDC, yango chini TWF ni secretary Shivanjali Debbarma, hingke oro chini chairman Reshmi, vice chairman Sunil soho chini jotto warriors rok tini oro kwbangma chini sikla rok oro phailaijak, aboni bagwi chwng belai kheno kha tongthoklaijak. O salnwi saltham bisingo no candidate chongjaknai. Go ek nong Simna o bahai sabo bacha khai pass wngnai na. Kisa phano candidate wngthu, obono kwplai kheno Tipra Motha no hinwi bahai kha kha. Chini to kaisa no, Chini kaisa no abo wngkha bubagra, bono thik khainai. Bo sabono candidate rwnai bo uansugo. Candidate rikhai no paithak kok ya. Candidate riwi o candidate ni bo samung bo khlai maya hwnkhe candidate sankhai no bono mana nangnai abo kok ya. Chwng boni bagwi no bubagra sao MLA montri wngnani bagwi ya. Chini existence, chini survival ni bagwi nono MLA khlai robo. Bidhan Sabha thangwi nai bigoto 5ta bosor chwng nugo. Onek chini Tiprasani MLA rok ha tai dophani kok sawi MLA wngwi thanai rok 5 bosor pasta kok swngbuya. 5ta bosor assembly jokhon odhibeshon wngo, ekta kok borok swngna to durer thak thuwi phailaio, montri porjonto thuwi phaio. Ang nije bo 1989 ni simi MLA wngwi phaijak. Bidhan Sabha o tamo khlaina nang, tamo khai kok sana nang, bahai khe adai khaina nang, a jora sasok dol khomota tongwi no, khomota tongtwtwi phano birodhi ni bhumika naharwi onek kisu kok sao kha. Boni bagwi kok simi ano ang boktita ri mankhaino ang MLA wngnai, mane candidate manai abo ya, bubagrano chini paithak, bubagrano thik khainai, sabo candidate wngnai wngya. Oi, ek nong chini odi saphano candidate wngthok, kwplai wng sinai ya Tipra Motha hai. Chini oro chwng 100 ni 100 par wngwi chwng sarago, 100 teibo par wngwi chwng sarago, oro je kunu dol phano, je kunu nini ba jatiyo rajnoitik dol phano, kunu ancholik dol to ostitto se kwrwi kha. Hinkhe jatiyo dol o rang chanai rok dolsa dulsu tongo, masa mangnwi tongo, sidi bepari rok, borok simi se tabuk. Aboni pore tai kwrwi kha. Paijak se borok. Hambai. Tini je nongni o bisi o nogo nogo, nogo nogo bubagra, kami kami bubagra hinwi kok tisani. Bo ponchini twi khlaijagwi tong tini. Belai hambai chini media borok gwnang adong songno. Chwng tini chini Simna constituency klaijak Surendra Nagar BC. Chwng hate dophano thansani bisingtwi joto pal baksa khe hamjak laiwi chini Surendra Nagar BC ni 1 nong ward, 2 nong ward, 3 nong ward, chwng abo joto lukurokno no nogo nogo bubagra, kami kami bubagra hwnwi chwng kurum kuthum khai kha thansani bisingtwi nogo nogo thangwi bubagrani kokno chwng pillaikha. Hwnkhe chwng tabuk chini Surendra Nagar BC 1 nong ward o klaijak. Khai dibor jorani chini bwrwi bodol tongo, chini Simna political block committee bwrwi bodolni vice president, chini YTF ni borom gwnang adong song tongo. Ang o amchaini khoroksa Tipra Mothani warriors. Chwng joto pal baksa khaino o amchaio chini phainai 2023 Bidhan Sabha chongmari no rwksawi ha tei dophano hamjagwi thansani marini bisingtwi chini tinango bahai khe chini dopha mwthangjaknai chwng abo bisleson khlaiya khwino chwng lukurokni nogobo thangkha. Phai manjakha tini chini o nogo nogo jaga jaga je bubagrani kok pirmani pandao chini amchaini 1 nong Bidhan Sabha kendroni ex MLA borom gwnang Biswaketu Debbarma sir, chini amchaini 2021 chongmario kwplai wngwi ADC haste haphangni tabuk borom gwnang MDC Robindra Debbarma sir, bobo phai manjak phaikha. To aboni bagwi ang Tripura haste hayungni joto lukurokno kha kaham bai ang koinani muchungo. Taklai bubagra chwngno je logi sankha, a motabekno chwng nwng ang kwchak kuphur hinya karwi chwng joto Tiprasa dopharokno bubagrani je o kokrokno kubui uansuk laiwi, bini bisingtwi nini ani joto thansani marini bisingtwi chini dopha mwthangjak situng ebong constitutional solution ni bisingtwi chini dabi manwi yakoi chini dopharok mwthangjak tung hwnwi'-no tabuk swk jora twi asabadi chwng jaga jagao kok bisarlai tongo aswkno. Tabuk to tei koyek din bisingo no candidate declare wng thangnai. Hwnkhe Simna o bo hai khe norok tini kok pilaikha, mane oro jesa phano candidate mantho, kwplai wngnani hwnwi bahai bwswk kha kha tini je norok nogo nogo thangmani bai. Do abo to kaisa nidristo kebono chongmari o kaisa bumung rwksagwi sajak kwrwi kho je 1 nong Bidhan Sabha kendro o sabo chongmari o batai lainai bumung rijak ya. Hai phano chini khao kaisa obono poito, kaisa bisas, Bubagrani thansani mario bo jeino phano chini o 1 nong Bidhan Sabha constituency o bo vote bwchanani bagwi ticket rithung, abo chwng kebono bono ridi hai ridi hinwi chwng abo salaiya. Chwng thansa jesani bisingtwi riphano ticket, chini dopha, 20 dopha bahai khe bansijakna chwng abo se naio. Chwng candidate oro chwng mention khaiya. Hoito chwng Bubagrani YouTube channel rogo, Facebook rogo chwng khanao je phainai ba 2 tarik, 3 tarik ni pore rogono kaisa ghosona khlaijaganw hwnwi. Takswk jora twi chwng sabono rina riya chwng abo saibo maya kho, chwng saimanna bo muchungya, chwng sudu muchungo chini o je Tiprasa dopha rok chwng swk 70 75 bochor chwng political khaiya koi, chwng thwngjakkha, suson khaijakkha, chwng susito wngkha. Kajei Bubagrani bini luajimung bai chwng Tiprasa dopha mwchangjak thung, chwng abo se naio. Tinango chini chui chui bora rachu je khainai rok khai thangkha, chini cherai rok next generation bahai khe ban chwng abo se naio. Tini 1 nong simnao bo jaga bo jaga khlaijagwi tongo bo hai? Tini chini 1 nong simnao chini Surendra Nagar bisio bo obo hai nogo nogo kami kami Bubagra obo hai kok pisarwi tongo. Tei kaisa chini simnao no klaijak chini Bharat Chaudhary bisi, aro bo amtwi khlailai tongo. Hai chini simna Muglibon bisi, aro bo hai khlailai tongo. Chwng phainai dino teibo kwrwng kwrwng bisio no obo hai nogo nogo Bubagra chwng chaitoklai tongo. Nini sinimung? Ani sinimung khai ang o amchaini no Hejamara amchaini kaisa Bubagrani warriors, ani bumung hai Kulendra Debbarma.